Cyfartal. Rydyn ni'n gorfod cwyno drosti. Tynnu sylw at ei diffyg ar bosteri. Dioddef yr hysbysiadau uniaith Saesneg. A'r cyfan i gael yn trin yn gyfartal. Rydyn ni'n gorfod chwarae gêm o ddarganfod siaradwyr Cymraeg yn y corneli anhebygol. Yn aml yn ddifathodyn. Ar y cyfan i gael yn trin yn gyfartal. Rydyn ni'n gorfod crwydro siopau a gweld y Gymraeg yn fychan. Os o gwbl, islawr Saesneg lluosog, oherwydd bod dau wedi cwyno i bod yno o gwbl, yn methu dod o hyd i'w fflora'n rhwydd. A'r cyfan i gael yn trin yn gyfartal. Rydyn ni'n gwrando sylwadau mewn iaith fyw. Heb fod cymaint o werth ag ieithoedd Ewropeaidd, ac yna eich chi'n mwy defnyddio ar wyliau. Heb weld ei bod yn gweiddi am sylw ar hyd ei heolydd beunydd. Ac yn ysu am beidio chael ei chicio yn y gwter. A'r cyfan i gael ei thrin yn gyfartal. Rydyn ni'n gorfod ffonio rheolwyr. A gyrru llythyran at atebu'r byd. Rydyn ni'n gorfod ysgyrnygu. Bytheirio. Rhegi weithiau. Gwenu. Chwerthu. A chodi'r cwestiwn fel tôn gron, pan fydd siop ar newydd wen, heb gynnwys iaith yn cyndadau ar arwyddion newydd sbon. Mwyn cael bod yn gyfartal un dydd. Yn ein gwlad ni ein hunain.